Chronicles pahnih na bung somthum le palina Zudalal Josiah chu alal tantirin kumriat mi ani a Jerusalem a kum somthum le kum khat lala tin lalpa mit muwa thil tha ati thina apu Davida kongte azoa dinglama emo veilama emo apen san lova Josian milem pathian bia abe kumriat alal kum naupang tak alani lai tang rengin apu Davida pathian azong trana tin kum som le kum ni alal kumin Judairam le Jerusalema mun sang te aseri te milem siam chopte milem chun chopte thian faya baala mai chamte chu amit muwa anti chima tin chung aya sanga nilem te chu kita aseri te milem siam chopte milem chun chopte chu ati som depa an hena in thoi thin te thlan chunga athe darveka puithiam teru chu an mai chama te hala Judairam le Jerusalem chu thian faya tin chu tiang bok chuan Manasseh te Ephraim te Simeon te Naphtali khua te lamin ati veka tin mai cham te tichima aseri te milem siam chop te chu ti som depa Israel ram zong zonga nilem te chu akit veka Jerusalema a hole a dan bu mu chuani tin alal kum som le kumriat kum aram le inte athen fai kum chuan Azalia fapa Safanate khop tu Maaseiah te Zohaza fapa le khaziak tu Zoa te chu lalpa pathian in siam thaturin atira tin puithiam hilkian hena an kala kongkhar veng tu Levi hoten Manasseh mi te Ephraim mi te Israel ho lom chun te Judah mi le Benjamin mi te Jerusalem mi te hena ta an lo lak khom pathianin an ronda tangka chuan pe a tin lalpa in satu na thok tu te an pe a tin lalpa in na thok tu te chuan in siam thatu te le cheitu ten pe a Judalal ten an lo ti chiat tak in siam that nan lung cherte azom na te le khan chuk te ata na thing le nan them thiam te le in satu te chu an pe a tin mi te chuan na churinom takin an thoka an ho tu na tho rel bol tu te chu Meraria fapa te zinga mi Levi mi Zahatha le Obadiah te Kohat mi fapa te zinga mi Zekaria le Mesulam te an ni a tin Levi mi midang thil tum thiam zong zong tenen aphura phur mi te ho tu te po an ni a natin reng thok tu te tho tu rel bol tu an ni le khaziak tu te ho tu te kongkhar veng tu te chu Levi mi te zinga mi an ni tin lalpa ina an ronda sum te an han phor chuan puithiam hilkia chuan Mosia hmanga pek lalpa dan bu chu a mu chuaka tin hilkia chuan le khaziak tu Safana hena chuan lalpa ina dan bu kan mu chuak ta atia tin hilkia chuan le khabu chu Safana pe a tin Safana chuan le khabu chu lal hena kalpuya ichia hlo ten ti turarua zong zong chu anti a lalpa ina tangka om chu an bun chuaka ho tu te le na thok tu te chuan pe a ti in thu athlena tin le khaziak tu Safana chuan puithiam hilkia chuan le khabu mi pe ti in lal chu hril boka tin Safana chuan lalma achiara tin heti hi nia lalin dan thu te chu han hria chuan a puana pot thlera tin lal chuan kalula dan thu in mu chua chungchang thu a hian keima le Israel le Judairam mi te tan lalpa min varon sakte u kan pi le pu ten he dan bua chuang ang hian lalpa thu chu an lo zom lo wang hian kan chunga lalpa thin urna chu alo omna sata ani sia ti in hilkia te Safana fapa ahikama te Mika fapa Abdona te le khaziak tu Safana te lal chiahlo asai te chu thu a pe a te chuan lalin thu a pe ka te le hilkia chu silfenen kol tu Hasrafa
tokatha fapa salumanu pui zol nei huldi hena chuan an vakala chumi thua chuan an vabia ani chu Jerusalem misne a ani tinani chuan an hena lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati kan hena ron tir tu cheu chu shil ula lalpa chuan heti hian ati ngai te u he hmun le achungom te chunga hian thil thalo ka thlen tiranga Judalal ma an chiar chuatak le khabua chuang an sia zong zong te po an kut thil tia min ti thin urnana min hoisana pathian dang te tana rim tui an halawangin he hmun chunga hian ka thinuna le ania ti dai ani lawang ti in amero chu lalpa ron tura ron tir tu cheu Judalal hena chuan hetiang hian soyang cheu lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati chung thu ishiat te chuan I thinlung ati nema wanga pathian ma a in ti hniama he hmun chungchanga thu le achungom te chungchang thu ishiata kahma a in ti hnuaya I puani po thlera kahma a I tra wangin ke poini thu chu kalongai thla a ngai te ipi le pu te hna ka kalti rangchia I thlana thlamong takini kalanga he hmun le achunga te chunga karon thlentir tur thil thalo zong zong te chu imitin amhulowang ti in tiro ati a tin lal hna thu chu an thlen ta a lalpa thu zom turin Josian thu athlung ti chuan lal chuan mi atira Judai ram le Jerusalem upa zong zong chu ko khoma tin lal le Judami zong zong Jerusalem mi zong zong te pui thiam le Levi ho te mi pui ho zong zong aliena te in lalpa ina an chowa lalpa ina an mu chu athu thlung bua thu zong zong chu an beng hriata achiara tin lal chu ahmuna adinga chumi le khabua chuang thu thlung thu chu tinghet turin athin lung zong zong le tharau zong zong a lalpa zui tu le athu pek te athu hria tir te athuro te pom turin lalpa ma chuan thu an thlunga tin Jerusalem le Benjamin mi zong zong chu tianga turin atia tin Jerusalem mi te chuan pathian an pi le pu te pathian thu thlungang chuan an tia tin Josia chuan Israel ramin a huam zong zong ata thil te nom zong zong chu a the thang bowa Israel rama zong zong chu lalpan pathian rong abol tira tin adam chu chuan lalpa an pi le pu te pathian an zui chu an pen san lo bung somthum le pangana kalhen ku tamang tin Josia chuan Jerusalem lalpa tan kalhen ku taneya kalhen ku na tur chu thlakhat na ni som le ni linia antala tin pui thiam te chu an na thoruat saka lalpa ina rong bol na thok turin na fuya tin Israel mi te zirtir tu pathian tana ti shan Levi ho te hna chuan Israel lal Davida fapa Solomon in saka chuan bom thiang hlim chu daru in kaukia zona ngai to lovang lalpain pathian le ami Israel tarong bol to ro khai tin Israel lal Davida zia kang le afapa Solomon zia kangin in chung ko pui pa zerzelina polin in buat sairu tin in unau te ho chung ko pui pa zerzelin Levi ho te puala chanvo ne in hun thiang hlima chuan omro kalhen ku na tur tal ula in ti thiang hlim ula Mosia manga lalpa soyanga ti turin in unau te tan buat sairu ati a tin Josian chu tiang mi zong zong chu kalhen ku ta lan turin ran rual jinga mi beram no le kel no sing thum le bong pa sang thum ma pe a chung te chu lal sum jinga mi ani thina million te chuan mi pui thiam te Levi ho te chu mani du thua hlan na ta nan pe a pathian in ho tu Hilkia te Zekaria te Jehiela te chuan kalhen ku ta hlan turin ran no sang hi le zaruk le bong pa zathum pui thiam ten pe a tin konania te a unau semaya le Nethanela te Levi ho te ho tu Hasabia te Zeyela te Jozabata te poin
kalhen ku te hlanatan levi ho te chu ran no sang nga le bong pa zanga an pe a ti chuan rong bol na chuan buat saya lal thu pe kangin puithiam te chu an hmuna an dinga levi ho te chu an pol da nang zelin tin kalhen ku na tur chu an tala puithiam te chuan thi sen chuan the a levi ho te chuan an lip a tin mosia le khabua chuang anga an chu ko then dan zir zela lalpa hne na hlanata na pek turin halal thil hlan te chuan la sona bong pa te po chu chutiang bok chuan an tia tin kalhen ku na tur chu dan nangin an hem mina tin thil hlan thiang hlim sa chu bel te bel khaina nei te bel rong zau te in an chum ko ya mi zong zong hne nan kalpuya tin chumi zo chuan an mani le puithiam te tan an buat saya arona fa puithiam te chu haral thil hlan le sathau hlanin zan thlengin an buai si a chu wangin levi ho te chuan an mani le arona fa puithiam te tan an buat saya ni tin davida le asafa le hemana le lalzol nei jedu thuna te thu pe gangin lasatu asafa fa pa te chu an hmuna an dinga tin kongkhar veng tu te chu kongkhar tina an oma an u naw levi ho ten an buat sai sakawangin an na kalsana ngai lova chuti chuan lal josia thu pe anga kalhen ku nei tu le lalpa mai chama halral thil hlan hlan turin chumini vek chuan lalpa rong bol na thil zong zong chu an buat saya tin Israel latha chuta omte chuan chumini chuan kalhen kut an neya changdoi dim tel lo kut po nisari an nei boka zonle Samuel adamla ta Israel rama kalhen kut chutiang reng reng chuan nei ngai lova Israel al tu main Josia le puithiam tele Levi ho tele Juda zong zong le Israel tele Jerusalem mi ten an nei anga nei anom heklo kum som le kum riat Josia lal kumin chu kalhen kut chu an nei ani Josia la top chung zong zong nuwa Josian biak ina buat sai zo chuan aguptalal ne ko chu Karkemis beiturin Euphrates luya ahan chowa tin Josia chuan han beya nima sela ani chuan nang Judalal keile nang enge kanin ti na turom nang beiturin ke local lova ka dolai te beitur zokina sinni ke local pathian in man mo turin thumin peya kalama tang pathian chu dodal su khai ati boral da angche ti in palaya tira nima sela Josia chuan kir sandu lova ado theinan ain bol dang lama pathian ka tanga nekwa thu sei chu pom lova Megiddo ruama lo beiturin akala tin thalka mi te chuan Josia chu an han ka pa tin lal chuan a chia hlo te hena min kalbo puira u liam na satak ka tok ta atia chuti chuan a chia hlo te chuan tolai lira ta chuan la chuaka atolai lir danga chuan an da a Jerusalem an kalpuya athia apile pu te thana an phum ta a Judami zong zong le Jerusalem mi ten Josia chuan suna Jeremiah chuan Josia chu tra a tin hlasatu meichhe le mi pa te chuan tun thlengin Josia an tra hla chu an la chama Israel rama chuan dana an neya ngai te tra hla a chuan a chuang ta a Josia thil ti dang zong zong lalpa dana chuang anga a thil ti tha te ama saber le nung ber te po ngai te Israel le Judalal te chanchin bua a chuanga bung somthum le paruk na Judalal zo haza ti chuan chumi ramami te chuan Josia fapa jo haza chu an hruaya Jerusalema apa aya lala an siam ta a jo haza chu lal tantirin kum somni le kum thum mania Jerusalema thlathum malala ai gupta lalin Jerusalema alalna bana anram chu tangkaro talen zale rangka chak talen khata choitira tinai gupta lal chu na unaw pa Eliakim chu Juda le Jerusalema lala asiama aming chu Jehoiakim ati ina thlak saka tin neko chu na unaw pa Joahaza chu ai gupta rama ashruaya Judalal Jehoiakim chu lal tantirin kum somni le kum nga ania Jerusalema kum som le kum khat alala
lalpa pathian mit mua thil thalo ati thina Babylon lal Nebuchadnezzar chu ama bei turin lo thoka Babylon a hruai turin kol abun tira Nebuchadnezzar chuan lalpa in bungbel te po Babylon la a Babylon a pathian biakina da a Jehoiakim a chanchin dangte a thil tenom ti tele aum dan te chu ngai te Israel lal le Judah lal te chanchin bua chuanga ti chuan a fapa Jehoiakim a chu a aya alal ta a Judah lal Jehoiakim a chu alal tran tirin kumriat mi ani a Jerusalem a thlathum le ni som malala lalpa mit muwa thil thalawa ti thina kumalo ve chuan lal Nebuchadnezzar chuan mi atira lalpa ina bungbel tha tak tak tenen Babylon a hruai tira auna pa Zedekiah chu Judah ram le Jerusalem lala asiama Judah lal Zedekiah chu lal tran tirin kumsom ni le kumkhat ania Jerusalem a kumsom le kumkhat alala lalpa apathian mitmua thil thalawa ti thina lalpa ka atanga thu soitu zol nei Jeremiah laka chuan a inti hnuai du lova Jerusalem chiat pathian minga checham tir tu lal Nebuchadnezzar chunga a helboka lula chua lalpa Israel te pathian lam hoilo turin aril ruati khawa puithiam ho tu te zongzong le mi puite point pathian threlo mi te tiang bok thil te nom tak tak te anti a Jerusalema ati thiang hlim lalpa in te po chuan ti bol hlo a tin lalpan pi le pu te pathian chuan an hnena thei pato pa thanem nga in mi atira ami te le aumna mun chu alaina tawangin nima sela pathian mitir te chuan hosita athu te chuan ngai ne pa ami te chunga lalpa thinur na chu alo thoka ti lung oi le na reng omlo khophialin azol nei te chu antinom na a chu wangin kaldai lal lan chunga atho tira ani chuan an tlangwal te chu an hun thiang hlima khandain athata nula le tlangwal po tarchia po lainat na reng renga nei lova akuta apeveka tin pathianina bungbel zongzong alian po ate po lalpa ina sumda khom zongzong te lal sumda khom le amilian te sumda khom te lamin Babylona ala veka tin pathianin te chu an hala Jerusalem kul ten ti chima chuta in ro pui zongzong chuan hala chuta bungbel thami zongzong chuan ti cheveka khandaya tha bang zongzong chu Babylona ashruaya ama le fapa te chia loa Persia ho lo len thlengina nomta a lalpan zol nei Jeremiah manga thu lo soi cholni ser theilova anom chu kum somsari cholni an ser le thei thlengin ram chu ti chiatin a omanga ti kha alo thlengta ani lal Quran Judah ho an ramakir turinati chuti chuan Persia lal Qura lal tirkumin Jeremiah ka a lalpa thu chu a thlen kim theinan aram zongzonga than chuak vek tur le aziak tur po in lalpan Persia lal Qura thinlung chu a chok thova Persia lal Qura chuan heti hianati khovel ram zongzong chu lalpa van pathian chuan min peta a tin Judah rama Jerusalema chuan a in saksak turin thu mi pe ni in zinga ama mi te to phut nena chuan lalpa pathian chum sela han chhoro se ti in lalpan kan zatan mal min som sagro se amen